Já, Pavel, fýtt sigur í okkur í kvöld, endar hérna í 15 stigum, en þið voru konum með svolítið fórskotið náðan, sem að þið töpuðu svolítið niður, hvað var að klikka? Bara, ég veit ekki, ekkert. Bara, maður aftalega vona okkur áhlaupu frá þeim, þeir byrja að taka hans fastar á okkur, og við, hérna, við erum svolítið litir í okkur við það, sem til lagi bara að gera stundum. Gerist í dag og svo hérna blessunlega náði að vera stórir aftur og hérna og klára þetta með sæmi og hérna bara hitti þið mjög gott. Því hérna eru svona allir að verða heilir, sér maður, eru svona flestir að mæta til leik svona að komast í. Ert þú sjálfur að vera bara helviti góður? Já, hvert er, bara gott samtúr. Bara fá að hérna æfa og spila saman og taka fína törnuna og hérna mikilvæga leikir og komið svona bara sem best út um heim. Og hérna, við erum svo bara að bókur undir úrslagjarnar. Flottir, takk. Takk.